Coucou, ki pe dir, mo espere zot bien. Bienvenue dans zot zournal. Aujourd'hui, c'est le vendredi 13. Au sommaire de votre journal aujourd'hui, dans ce vendredi 13, on revient évidemment, vous l'avez peut-être entendu, bientôt l'île Maurice va commencer à cultiver le chanvre. Et le chanvre et cannabis, c'est des affaires différentes. On en parle aujourd'hui dans le journal. Alison, justement, notre reporter sans frontières, nous explique les différences dans ce débat. Ena bann dimoun ki pe panse ki demin nou pe al plant kanabis partou, dan karo, dan biro, dan lizinn, lor santie. Mais pas du tout, c'est faux. Alison va nous éclaircir là-dessus. Le Bon Deal est de retour avec Jonadi Gontran. Oui, c'est son vrai nom. Et nous recevrons aussi, eh bien, une experte. Alors, on me fait signe que c'est un expert, c'est un monsieur aujourd'hui qui sera sur le plateau pour nous parler, eh bien, de cet enjeu agricole qui attend l'île Maurice dans la plantation du chanvre. Et puis, nous aurons bien sûr la météo de Lydia Non et nous terminerons ce journal avec votre pensée du jour, votre info inutile, pour bien démarrer ce week-end. J'ai pris un élan terrible pour causer, donc tout de suite, la fausse publicité pou ki mo kapav aval mo lakras. Bonjour! An se moman, avek tou sa bann restriksion ki pa pe kone, lekol pe ferme, lekol pe ouver, ena dimoun pa pe kapav pas tes, ena dimoun pa pe kapav pas dan klas siperyer, ena bann katar ki pe res bann katar mem. Mwa, mo finn deside pou kree le Qatar School of Summer. Durant le mois d'été ainsi que le mois d'hiver, on va faire le Qatar School pou tou bann katar pou kapav ratrape lor bann size. Attention, leçon numéro 1 de rattrapage. Attention, leçon numéro 2 de rattrapage. Vini. Rattrapage. Qatar School, on te rattrape, même si on te rattrape. Vous l'avez très certainement entendu, bientôt l'île Maurice va commencer à cultiver du chanvre. Et alors, qu'est-ce qu'on n'a pas vu comme bêtises sur les réseaux sociaux? Ena enn ta dimoun pe dir, "Wey, kanabis, nou pou al plant, nou pou al fime, mari seri." Rien à voir, mon ami, rien à voir. Alors oui, c'est une très bonne chose, on va pouvoir cultiver du chanvre à Maurice, voilà qui va venir diversifier l'activité agricole mauricienne, lancer un peu de nouveaux emplois et un tout nouveau secteur dans le domaine agricole à l'île Maurice. Mais alors, quelle est la différence? Heureusement, Google est là. Mo explik zot la différence entre le chanvre et le cannabis. Au fait, chanvre, cannabis, marijuana, tout ça là, ça appartient à la même famille qu'on appelle le cannabis sativa. Ok la, zot pe swiv la. Maintenant, aster la, le mot chanvre, c'est d'ailleurs dérivé du latin cannabis. Alor la, zot pou dir mwa, be, sa mo pe dir, nou pe plant kanabis dan Moris, atann. Généralement, on désigne les variétés contenant moins de 0,2% de THC. Le THC, se sa mem ki, kouma dir, migir. Si ena mwins ki 0,2% de THC dans sa type de plante-là, de sa type de sativa-là, alors on appelle ça le chanvre. Mais si ena généralement entre 5 et 20%, c'est là qu'on appelle ça le cannabis récréatif ki nou pou servi pou met enn nisa, kwa. Me si ena mwins ki sa, ki 0,2%, autrement dit, zot pa pou gagn okenn efe. Fumer du chanvre, se kouma dir zot pe fim gazon. D'accord? Voilà. Et avec le chanvre qu'on appelle en anglais hemp, on peut faire plein de choses. On peut faire du plastique, du papier toilette, on peut faire même du cuir, des vêtements, même des crèmes hydratantes. En gros, ça n'est absolument pas une substance, comme si dirait, waouh là là, on va tous devenir fous avec le chanvre qu'on va cultiver dans bann karo kann à Maurice. Non, rien à voir. Rien à voir. Justement, nous avons voulu, dans ce journal, rencontrer, eh bien, un planteur qui va bientôt commencer à planter du chanvre dans son carreau. Reportage. Alor, misie Thibault, ou lans ou dan la kiltivasion de chanv. Rakont nou sa lexperians la, hein? Mo bien kontan, mo bien kontan, mo bien kontan osi. Ena boukou biznes pou gagne. Boukou biznes nou pou gagne. Nou pou gagn boukou biznes an kanabis. Dakor, non, se pa kanabis, hein, se chanvre. Non, sa selman li konplike pou dir kanabis. Boukou, boukou, boukou biznes ou pou gagne, mo bien kontan. Ou pa kone mem zafer, hein? Kan ou get so fey sanv avek kanabis la, li pa ouver parey kat ledwa koumsa. Me mem zafer, mem zafer. E mwa pa kouyon, mwa pa kouma mo vwazin. Mo vwazin pe plant maniok, li pe krwar les légumes de la modernité. Ninport. Mo pe plant kanabis, mo iner. Pa riye, taler mwa pa vre, fouy to maniok. Anfin, sanv pena THC, kanabis ena THC, li pa parey. Sa, mwa, mo pa kone kan to pou aste li. Me antouka, sa plant ki mo pe plante la, kanabis la, bizin aste li kan li pare. Kan so fey inn fini ouver la, la, to aste se li. Ok, dakor. Wi. Me la, mo trouve partou inn prop, ki preparasion ou fer, hein? La, mo fek tay tou seki ti ena dan mo karo. Mo'nn tir tou mo karo, mo'nn met li prop. Ti ena lontan, ti ena bred, ti ena bred mouroum, bred petsay, bred gandol, bred kreson, bred tompous, bred sinwa. Ti ena tou, mo tir tou, tir tou, parski mo kapav plant kanabis. Me ou kone si ou plant kanabis, ou pe al dan prizon. Ou vinn dir mwa sa, alor ki nou gouvernman inn dir, ok, plant kanabis. Aster ou dir mwa, mo al dan prizon. Kalite zournalis sa, tata, mwa avoy mo lisie fouy to latet. Li pa parey, anfin bon. Anyway, mersi boukou, misie Tibouk. Plezir, plezir, mersi ou mem. Ou pou fime? Li dir ou pa gagn drwa. Pa bien konpran. Et à présent, place à notre reporter sans frontières. Vous l'attendez tous chaque semaine. Il s'agit d'Alison Moutien. Alison, bonsoir. Bonsoir, Vincent. Alors, Alison, ou finn al lor terin à la rencontre de sa bann nouvo planter, ces nouveaux emplois créés par la culture du chanvre. Alison, ki ou kapav dir nou? E Vincent, zordi se enn gran zour pou Moris. Gouvernman reysi ekout lepep. Oui, très, très bien. Me Alison, dir mwa, hein, kot sa ou ete? E ou rapel sa kamarad mo ti dir ou lotfwa la, mo ti ale la la? Samem kot ti ena bann zafer inpe sispe ki ou ti pe dir mwa la? Wi. E li nepli sispe aster. Seigneur. Samem sa kamarad kot ena vantilater avek bann ti zafer, bann ti gout, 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 ou ti explike il y a 2 semaines de... Wi, me li mem sa, Vincent. Bonzour, Papa Tibouk, mo fer livrezon kanabis, mo met li laba, misie. Wi, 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 met li laba la. Wi, ale, mo met li. Fer pas enn pou li touzour. Alison, sa kamarad la, li touzour dan lilegalite sa, Alison. Ou pa pe konpran. Vincent, ki ou pe koze? Sa zafer depi mari lontan sa, ou kone, la nou, mo dan biznes sa, li pe si, ou kone, ou pa gagn boukou kas, hein. Wi. Ofet, dan biznes sa la, nou ariv a stad kot prodiksion nou pe gagn li par lezot dimoun. Setadir, kouma ou trouve ti ena enn planter ki fek vini la, planter la nek amene. Nou, nou pa bizin kiltive, pa bizin fer, sepa ki sistem mo ti explik ou lotfwa la. Me aster la, nou ariv lor stad kot nou bizin fer enn packaging. Packaging la, ou kone, get kouma bann sigaret lontan la, ou kone, ti ena enn dimoun ti pe al lor lamer, ti pe met enn espes sapo lor so latet la. Sigaret la pa ti bon ditou, li. Me nou, nou fer enn lot kalite, kot nou met enn zoli packaging, plantasion, lokal, made in, ou kone kot sa, lerla ou trouve ou mem mari bon zafer. Alison, pa bizin koz packaging, Alison. Ou pa pou kapav vande sa, si ou fim chanv, ou pa pou gagn nanye, ou pa pou gagn okenn lefe, ha. Sa mem dir ou pa pou gagn okenn lefe, Vincent. Ou kone ki ete sa bon zafer, lokal, tropikal, frite, pli bon arom ki sa, pena sa, Vincent. Selman ou, ou mari kase enn sa ou. Non, mo pa pe kas okenn nisa, Alison. À vous le studio. Merci beaucoup, Alison, qu'on retrouve la semaine prochaine pour un reportage là. Non, parski li pe fim sa. Nou fek dir la, pa gagn okenn, sa mo pe dir li, me mo pa kas so nisa, mwa. Mo pa ti... Le bon deal de la semaine vous est présenté par Simfinance. On est tous d'accord, cuisiner dans une belle cuisine donne un goût spécial à votre nourriture. Eh, mo pa dakor ou mwa. Mansonz. Mo fer koumadir mo pa tande. Bref, le bon deal d'aujourd'hui va donner un coup d'éclat à votre cuisine car nous allons parler du Tempo Kitchen Cabinet. Et non, mo pa dir Tempo. Ce kitchen cabinet a vraiment de l'allure. I mean, look at it. Il mesure 182 centimètres de largeur, 191 centimètres de hauteur et 53,3 centimètres de profondeur. Le Tempo Kitchen Cabinet est fabriqué à partir de Medium Density Particle Board, qui vous assure une balance extraordinaire entre élégance et durabilité. Ses six portes, trois tiroirs et trois étagères, ainsi qu'un espace dédié au micro-ondes, vous offrent énormément de rangement pou bann deksi ou bann karay ek sa Tupperware ki ou sipoze rann matant Hortensia la. Le Tempo Kitchen Cabinet ne coûte que 13 999 roupies. Il est disponible dans les showrooms de Courts Mammouth et si zot anvi check li online, nek tap sa reference code la dan le search bar de courtsmammouth.mu. Nos amis de Sim Finance sont là pour vous aider à réaliser votre rêve d'avoir une cuisine digne de ce nom. Dans ce cas-là, cela ne vous coûtera que 1244 roupies par mois pendant 12 mois sans le Credit Protection Plan et 1286 roupies par mois pendant 12 mois avec le Credit Protection Plan. Quant à moi, je vous dis à la semaine prochaine pour un autre bon deal avec Sim Finance. Peace! Financez votre achat avec Sim Finance et bénéficiez de nos facilités de crédit allant jusqu'à 48 mois. La vie avance avec Sim Finance. Accueillons à présent sur notre plateau notre invité du jour pour nous aider à comprendre notre thème du jour. Il s'agit, eh bien, de Monsieur Padnon. Monsieur Padnon, bonjour. Ouais, bon, ouais. Monsieur Padnon, vous êtes planteur ? Ouais, mo mari kontan plante, depi mo tipti mo plante, e mo mari kontan mo la zordi. Mari serye. Monsieur Padnon, alor, biento ou pou lans ou dan la kiltir di chanv. Eski, be, ki ou kapav dir nou? Me anfet, mwa, mo mari kontan parski, ou kone, mo fam inn kit mwa akoz sa bann zafer servis la, tousala. Mo mari kontan ki tou dimoun aster la pou ena kanf pou fer bann servis lor bann lezot dimoun. Ha, ha, madam Matoun, bien bon pou twa. Mo panse ou pa pe konpran la. Mo pa pe koz, pa kanf, chanv. Ouais, non, me kot mwa, dir sa kanf. Mem zafer, ha. Ouais. Ah bon? Kan mo pe pran, pa tro konn bann franse, sa, pa tro. Ouais, ok, bon. Me ou kone, mwa, mo fam inn kit mwa, parski, anfet, mo ti pe plant bann brinzel, tousala. Mo brinzel ti pli zoli dan vilaz, mwa. Mo fam inn kit mwa, inn al ar Rajen. Rajen, aster la mo ena kanf, mo pou fer servis lor twa, Rajen. Rann mwa mo fam. Alor, se pa kanf, hein, se chanv, hein, se pa, anfin, pa grav. Monsieur Padnon, enn ti zafer mo ti anvi kone, ou ki pe biento pou koumans kiltiv le chanv dan ou karo, eski finalman, donk, se enn bonn nouvel, se enn tre bonn zafer pou lakiltir, pou ou mem, pou lekonomi? Mari bonn nouvel, parski mo dir, toultan mo dir, bizin pa vanze dan lavi, pa enn bon zafer sa. Me madam Matoun, li fer servis. Lot la, li gagn pli zoli brinzel, mwa, li fer servis lor mwa, tou bann legim inn pouri. Lerla, mo fam inn kit mwa, inn al ar Rajen. Me aster la, mo osi mo gagn kanf. Mo mari kontan, li mari serye. Kouma? Non, me, pa abitie plore, wa. Anfin, se chanv, hein, ki nou koz le chanv. Ouais, kanf, ouais. Ouais. Enn dernie ti kestion par rapor a tou bann dimoun ki pe panse ki nou pe al plant kanabis dan Moris. Eski ou kapav oumem explik bann dimoun ki se enn zafer kanmem bien diferan ant le chanv e le kanabis, se de soz diferan? Non, li mari serye, parski, ou kone, bann kamion kann, tousala, fer mari trafik. Aster la, nou met kann dan bis. La, me selman bann personn aze, zot pa pou kapav, kouma dir, gagn plas asize, tousala, kar zot bizin dibout. Me enn sakrifis pou nou pei. Li mari serye. Mari top. Kann, non. Mo pa abitie plore, mwa. Mo pa abitie plore devan dimoun, mwa. Monsieur Padnon, merci beaucoup. Ouais. E ben, mo swet ou bonn sans avek ou bann kiltir de chanv. Ouais. Kan mo fam pou revini. Revini, Rita. Revini, Rita. Merci. Merci beaucoup, bonne soirée. Ouais. Tout de suite, la météo de Lydia Note. Riye koumsa, twa? Non, anfet, mo pe kit mo travay biento parski mo pe anvi rant madam lapolis. Lydia, to pa pou rant madam lapolis, twa, to get twa. Non, to pe dir sa parski mo enn fam. Les mo fer twa kone ki enn madam lapolis, mo lir dan zournal, inn sov enn zanfan, linn fer enn akt erois, linn aret enn bis, linn al sov enn zanfan. Mwa osi, mo pou fer sa, mo pou akonplir mo rev, vinn enn madam lapolis. Lydia, mo pe koz to longer, to mem pa pou pase dan bann soz, kriter seleksion. Me mo pou met talon. Ole. Bonsoir et bienvenue pour la météo, prévision pour les prochaines 24 heures. Atann, ti mama, pronpter. Prévision pour les prochaines 24 heures, la cuisine. Merci. Le ti zil sera sous le sunlight des tropiques ce week-end. Alors, aujourd'hui, vous pourrez aller nager, vous pourrez aller faire votre petit hiking, vous pourrez aller courir parce qu'il y aura du soleil. Côté température, il fera 27 degrés au nord et 17 degrés sur le plateau central. Ça veut dire, zot bizin kouver zot bien. Petite recette du jour, enn bon ti mifoun avek so bann ti lasos sialo la. Voilà, c'était tout pour moi. Je vous souhaite de passer une excellente soirée sur Top TV. E arete ar mo pronpter ta. To pa trouve mo pe bizin ta, pa bon, dimoun pe get nou. Il me reste à présent à vous donner votre pensée du jour avant de nous quitter. Et aujourd'hui, j'ai décidé de prendre la voix d'un ministre des Sports. Bonjour à tous. Aujourd'hui, pour votre pensée du jour, j'ai décidé de vous dire qu'il vaut mieux un ennemi sage plutôt qu'un ami stupide. Et au passage, je tiens à féliciter bien chaleureusement, eh bien, tous les athlètes des Jeux des îles, des Jeux Olympiques. Quels Jeux ? Je suis d'accord. Et voilà, c'est sur cette note qu'on va nous quitter. Merci de nous avoir suivis. On se retrouve la semaine prochaine et je finis toutes mes phrases comme ça. D'ici là, vous le savez, restez fous. C'est comme ça qu'on vous aime. Ciao, bye bye, gros bisous. Gros, gros câlin, pu, mais surtout, distancing, met zot mask, s'il vous plaît. Mais restez fous, c'est comme ça qu'on vous aime.